purple na mais. Purple na mais po guys. Yan po. Siya. Mais. Yan po Masarap yan, mama, matamis. Yan po guys. Purple po siya. Kita niyo naman po, purple na purple siya. Yan na po yung... Dito. Hali po kayo dito guys. Yan guys. Dito po guys. Oh. Iyan. Medyo po basa-basa po dahil umirang malaro sa umulan ko gabi. Yan guys. Yan naman guys. Kayong baba. Guys. Ang ganda-ganda po guys. Yan guys. Hi guys! Naligaw na guys ako! Dito pala ang daan guys. Wapin yan, laki guys!